Pamiarsa, Ida Pedanda Gede Sadawa Jelantik Putra, Griya Sadawa lebar antuk yusa 86 warsa. Ida Pedanda Gede Sadawa Jelantik Putra antuk walaka Ida Bagus Putu Wesnawa lebar ring Griya Sadawa, Desa Adat Tegal Tugu, Kecamatan Gianyar, rahina Wrespati tanggal 31 Juli. Upacara malelet pacang kamargiang tanggal 8 Agustus, raris upacara palebon kamargiang 28 Agustus. Salami walaka, Ida Bagus Wesnawa kalokta pinaka mantan Ketua DPRD Provinsi Bali antuk kalih periode, tokoh pendidik miwah tokoh spiritual. Rain Ida, Ida Bagus Sadawa maosang, sang sane lebar mantuk sangkaning sampun yusa, mirengang indik gatra inucap, sawatara tokoh nasional saking PDI Perjuangan rauh ring Griya Sadawa, Desa Adat Tegal Tugu, Kecamatan Gianyar, ring sajeroning ngicenin panghormatan pinih untat majeng Ida Pedanda Gede Sadawa Jelantik Putra. Inggihan tokoh nasional sane rauh, wenten Basuki Cahaya Purnama utawi Ahok, miwah Jarot Saiful Hidayat. Makakalih rauh wusan ngrauhin Kongres PDI Perjuangan ring Bali. Tios tokoh pusat, sawatara tokoh Bali taler rauh sakadi anggota DPR RI Dapil Bali I Nyoman Parta. Ida Bagus Sadawa maosang, pasemetonan akeh sane maosang, sang sane lebar pinaka tokoh spiritual miwah pendidik. Salami ngadeg dados Ketua DPD PDIP Provinsi Bali, kepemimpinan Ida mamargi becik tur madue idealisme, integritas miwah dedikasi sane ageng, inggihan ring panta organisasi wiadin kauripan spiritual. Anutin sangkep keluarga Griya Sadawa, upacara malelet utawi nyiramin kamargiang nemonin rahina Purnama tanggal 8 Agustus, raris puncak upacara palebon kamargiang rahina Wrespati tanggal 28 Agustus, ngawigunayang lembu putih miwah pamereman, magenah ring wewidangan Griya Sadawa, Desa Adat Tegal Tugu. Pada saat itu. Dan selanjutnya pelebon akan dilaksanakan pada tanggal 28 Agustus. Wirnaya nguningayang.